Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz aac, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Ziouv hnamv haic lungh ndiev mienh, cingx guangc jienv ninh nyei weic, njiec daaih yiem naaiv norm baamh gen, njoux maanc fingx lungh ndiev mienh. Mienh muoz-doic aac, ih hnoi meih yiem longx nyei fai? Hnamv jienv meih dau gorngv longx nyei. Yie mbuo naaiv bung yaac longx nyei, lomh nzoih laengz cing Tin-Hungh nyei en. Naaiv zaang mbuo oix juangc jienv hoqc taux bieqc siang-hnyangx. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih mbuo juangc jienv doqc longx ngaengc waac, se yiem Lu^te da'1 zaang da'6 mingh taux 22 yiemc, aengx yiem da'4 zaang 15 yiemc. Lu^te da'1 zaang da'6 mingh taux 22 yiemc, aengx yiem da'4 zaang 15 yiemc. Hnangv naaiv tov meih zorqv meih nyei Ging-Sou daaih, mbuo tov meih siouc dorh mbuo doqc. Mbuo oix gan jienv ninh doqc muangx gaax Ging-Sou gorngv taux haaix nyungc yaac hnangv haaix nor njaaux mbuo. Tin-Hungh nyei waac ging mbuo horngc haic. Naa^o^mi yiem Mo^apc Deic haiz gorngv Ziouv ceix fuqv bun ninh nyei mienh maaih nyanc hopv, ninh ziouc caux ninh nyei i dauh mbuangz yiem Mo^apc liuc leiz cuotv jauv nzuonx. Ninh mbuo buo mbuangh-maac ziouc leih nqoi ninh mbuo yiem nyei dorngx cuotv jauv nzuonx Yu^ndaa Deic. Mv baac yiem jauv zaangc Naa^o^mi gorngv mbuox ninh nyei i dauh mbuangz, Meih mbuo nzuonx aqv oc. Gorqv-mienh nzuonx gorqv-mienh nyei maa nyei biauv. Tov Ziouv zoux longx bun meih mbuo hnangv meih mbuo zoux longx bun daic mingh wuov deix caux maa. Tov Ziouv bun meih mbuo i dauh aengx duqv dorng siang-jaa, duqv kuh yiem kuh nyanc. Naa^o^mi ziouc zom ninh mbuo i dauh. Ninh mbuo yaac nyiemv mbui nyei gorngv mbuox Naa^o^mi, Maiv zeiz. Yie mbuo zungv oix caux maa nzuonx maa nyei mienh wuov. Mv baac Naa^o^mi gorngv, Yie nyei nyaam aah! Gunv nzuonx aqv. Meih mbuo fungc oix caux maa mingh? Maa aengx haih yungz duqv dorn bun meih mbuo longc zoux nqox fai? Yie nyei nyaam aah! Gunv nzuonx mingh maah! Maa gox haic maiv haih aengx dorng jaa. Se gorngv yie corc haih maaih lamh hnamv dorngx, ih muonz yaac haih duqv longc nqox, aengx yungz duqv dorn, meih mbuo corc oix zuov ninh mbuo hlo daaih fai? Meih mbuo oix zuov jienv maiv mingh dorng jaa fai? Yie nyei nyaam aah! Hnangv naaic maiv duqv. Maa korv-lienh meih mbuo camv haic weic zuqc Ziouv nyei buoz bun yie zuqc ndongc naaiv kouv. Ninh mbuo ziouc aengx nyiemv nzunc. O^faa zom liuz ninh nyei maa-buoc, ziang naaic mingh mi'aqv. Mv baac Lu^te qam jienv, siev maiv duqv ninh nyei maa-buoc mingh. Naa^o^mi gorngv, Mangc gaax, meih nyei juoh nzuonx mingh lorz ninh ganh nyei mienh muoz, ninh ganh nyei zienh. Meih gan jienv meih nyei juoh nzuonx aqv maah! Mv baac Lu^te dau, Maa maiv dungx aapv yie nzuonx, maiv gan maa. Maa mingh haaix yie yaac oix gan maa mingh. Maa yiem haaix yie yaac oix caux maa yiem wuov. Maa nyei cien-ceqv ziouc benx yie nyei cien-ceqv. Maa nyei Tin-Hungh yaac benx yie nyei Tin-Hungh. Maa yiem haaix daic, yie yaac oix yiem wuov daic, yaac biopv wuov. Se gorngv maaih haaix nyungc bun yie leih nqoi maa cuotv liuz daic, tov Ziouv hniev-hniev nyei dingc yie nyei zuiz. Naa^o^mi buatc Lu^te liepc dingc hnyouv caux ninh mingh, ninh ziouc dingh njiec, maiv kuinx ninh nzuonx. Ninh mbuo i dauh gan jauv mingh taux Mbetc^le^hem Mungv. Taux Mbetc^le^hem wuov zanc, mungv nyei zuangx mienh ndutc-ndutc nyei daaih. M'sieqv dorn gorngv, Naaiv za'gengh Naa^o^mi nyei fai? Naa^o^mi gorngv, Maiv dungx heuc yie zoux Naa^o^mi. Oix zuqc heuc yie zoux Maa^laa, weic zuqc Nernh Jiex wuov dauh bun yie nyei maengc kouv haic. Yie cuotv nyei ziangh hoc yie maaih nyungc-nyungc, mv baac Ziouv dorh yie kungx-buoz baeqc zaux nyei nzuonx daaih. Meih mbuo weic haaix diuc heuc yie zoux Naa^o^mi? Weic zuqc Ziouv bun yie zuqc siouc kouv. Nernh Jiex wuov dauh bun yie zuqc zeqc naanc. Hnangv naaic, Naa^o^mi caux ninh nyei Mo^apc Mienh mbuangz, Lu^te, yiem Mo^apc Deic-Bung nzuonx taux Mbetc^le^hem, doix zuqc mienh jiez gorn gaatv mbiauh mbaa^li nyei ziangh hoc. Aengx yiem Lu^te da'4 zaang 15 yiemc. Lu^te da'4 zaang 15 yiemc. Naaiv dauh dorn haih bun meih nyei maengc aengx longx jiez daaih. Gox nyei ziangh hoc ninh yaac oix yungz meih, goux meih, weic zuqc meih nyei mbuangz yungz ninh daaih. Naaiv dauh mbuangz hnamv haic meih yaac weic meih zoux nyei se gauh longx siec dauh dorn. Sienx Fingx Ging-Sou gorngv, za'gengh zien nyei, maiv gunv fangx maiv buatc yaac mbuo maiv haih, mv baac sienx wuonv taux ziangh hoc dongh Ziouv laengz bun nyei. Jiex daaih wuov zaang mbuo gorngv taux loz-hnyangx nyei jauv. Mbuo gorngv taux E^li^maa^lekv dorh jienv ninh nyei auv caux jienv ninh nyei i dauh dorn, laaix ninh mbuo buangh zuqc domh huaang domh ngorc nyei jauv yiem Mbetc^le^hem Mungv. Ninh ziouc dorh jienv ninh nyei hmuangv doic biaux mingh Mo^apc Deic-Bung. Ninh nyei douh zong zungv kaav deix zutc nzengc aqv. Ninh se I^saa^laa^en Mienh, corc maiv yiem Tin-Hungh ceix bun nyei deic-bung, aengx biaux cuotv mingh yiem ganh fingx Janx nyei deic-bung nor. Naaiv bun cing mbuo hiuv duqv gorngv ninh maiv bangc Tin-Hungh, ninh maiv muangx Tin-Hungh, ninh ngaengc Tin-Hungh hnangv. Se gorngv haaix dauh maiv bangc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh nor, wuov dauh ziouc ndortv naanc aqv. Weic zuqc Tin-Hungh ganh hatc ziangx ninh mbuo, maiv dungx mingh caux ganh fingx Janx daav cing-jaa. Se laaix ganh fingx Janx nyei sieqv fai ganh fingx Janx nyei dorn haih baeng I^saa^laa^en Mienh nyei fu'jueiv leih Tin-Hungh go. Hnangv naaiv mbuo ziouc hiuv duqv gorngv benx I^saa^laa^en Mienh, aengx biaux cuotv I^saa^laa^en Deic-Bung mingh caux ganh fingx Janx yiem nor. M'daaih maaih eix leiz gorngv ninh mbuo maiv bangc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv qiemx zuqc Tin-Hungh, ninh mbuo maiv bun Tin-Hungh dorh ninh mbuo, maiv bun Tin-Hungh gunv ninh mbuo. Ninh mbuo sueih ninh mbuo nyei eix mingh aqv. Ninh mbuo biaux Tin-Hungh aqv. Se laaix E^li^me^lekv hnangv naaiv zoux, ninh ganh yaac zuqc daic, ninh nyei i dauh dorn yaac zuqc daic nzengc. Kungx zengc ninh nyei auv caux ninh nyei i dauh ganh fingx Janx nyei mbuangz hnangv. Maiv gunv E^li^me^lekv maiv bangc Tin-Hungh, maiv kaux Tin-Hungh, mv baac mbuo buatc Tin-Hungh za'gengh longx haic bun ninh mbuo. Pou-tong mbuo hiuv duqv gorngv, se gorngv ninh mbuo nyei dorn mingh longc ganh fingx Janx nyei sieqv, maiv sienx Tin-Hungh, maiv hiuv duqv Tin-Hungh nor, ninh mbuo ndongc haaix zungv oix baeng ninh nyei dorn mbuo leih Tin-Hungh go, mingh caux jienv ninh mbuo baaix hieh zienh aqv. Se gorngv ninh mbuo hnangv naaic zoux, ziouc zuqc Tin-Hungh nouz ninh mbuo, zuqc Tin-Hungh dingc ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac mbuo buatc Tin-Hungh longx haic bun E^li^me^lekv caux Naa^o^mi se dongh naaiv. Maiv gunv Naa^o^mi nyei mbuangz Lu^te benx ganh fingx Janx, benx ganh fingx mbuangz, mv baac ninh nyei mbuangz za'gengh longx haic. Ninh nyei mbuangz laengz guangc nzengc ninh nyei die maa nyei zienh, ziouc caux jienv Naa^o^mi zaangc dongh zeix maanc muotc wuov dauh Tin-Hungh nduqc dauh hnangv. Ih zanc naaiv diuh nzung yaac gorngv taux, maiv gunv mbuo yiem haaix ndau, Tin-Hungh lorz jienv mbuo nyei. Lengc jeiv nyei mbuo dorngc jauv mbuo leih Tin-Hungh go nor, Tin-Hungh za'gengh oix lorz mbuo nzuonx daaih nitv fatv ninh. Meih yiem haaix, Tin-Hungh heuc jienv lorz meih. Ninh hnamv haic meih, maiv oix bun meih oix zuqc goiv hnyouv yiem zuiz zoux horpc Tin-Hungh. Gorngv meih goiv hnyouv, Ziouv zungv guaix zipv meih nzuonx. Ziouv duqv njien-youh orn-lorqc haic yiem Ziouv nza'hmien. Meih namx hnyouv yaac leih go Ziouv Tin-Hungh. Caux ziangh hoc aqv, jiez sin daaih nzuonx lorz Njoux Ziouv. Meih yiem haaix, Ziouv Yesu daaih jouh meih. Ninh jiex baamh gen, siec ninh jaaix haic nyei nziaamv, zuov meih nzuonx daaih, biux mengh ninh hnamv haic meih. Ninh daaih njoux meih, duqv zuiz duqv yietc liuz maengc. Tin-Hungh nyei en oix bun meih haih duqv njoux. Meih duqv diuh jauv hingh baamh gen sienx wuonv Yesu. Wangc nzengc aqv, ei maiv douh ganh nza'hmien duqv longx. Zien daux gaux doqc Ging-Sou Ziouv bun qaqv. Meih hnangv naaiv zoux Ziouv laengz bun zong Ziouv maengc nyei. Meih yiem haaix, Yesu paaiv gong bun meih. Meih yiem baamh gen la'kuqv Ziouv nyei en fai? Meih hiuv nyei fai? Meih nyei jaa-dingh yietc zungv Ziouv ceix bun meih, maiv zeiz bun meih douh ganh. Meih dungx zoux njaapv zuqc hnangv dauh Ziouv nyei gong. Tin-Hungh en zingh za'gengh hlo, maiv dungx la'kuqv. Weic naaiv meih cingx horpc tov Ziouv longc meih fu-sux. Naaiv se maaih leiz naaiv nyei ziex bun Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Meih yiem haaix, Yesu paaiv gong bun meih. Meih yiem baamh gen la'kuqv Ziouv nyei en fai? Meih hiuv nyei fai? Meih nyei jaa-dingh yietc zungv Ziouv ceix bun meih, maiv zeiz bun meih douh ganh. Maiv dungx zoux njaapv zuqc hnangv dauh Ziouv nyei gong. Tin-Hungh en zingh za'gengh hlo, maiv dungx la'kuqv. Weic naaiv meih cingx horpc tov Ziouv longc meih fu-sux. Naaiv se maaih maengc nangh nyei ziex bun Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Yiem naaiv mingh yie yietc seix laengz fu-sux meih Ziouv. Zeiz nyei, Naa^o^mi nyei nqox daic mi'aqv. Ninh nyei i dauh dorn yaac daic nzengc mi'aqv. Aengx maaih ninh nyei i dauh Mo^apc mbuangz caux jienv ninh yiem. Mbuo hnamv daaih Naa^o^mi za'gengh maiv lamh hnamv dorngx ndongc haaix. Ninh nyei hmuangv doic, ninh nyei douh zongh mangc jienv zuqc nzengc aqv. Mbuo hiuv duqv gorngv Naa^o^mi nyei nqox caux ninh nyei dorn daic mingh, ninh nyei i dauh mbuangz caux jienv ninh yiem, maiv maaih lamh hnamv dorngx, maiv maaih lamh mangc dorngx aqv. Mbuo hnamv daaih Naa^o^mi nzauh gau, bueix yaac hnamv daaih maaih ziex nzunc bueix yaac mv njormh. Hnamv daaih lai-hnaangx yaac maiv maaih gaux nyanc. Zuqc duqv maaih lai-hnaangx nyanc nyei ziangh hoc nor, mbuo hnamv daaih ninh yaac nzauh daaih maaih deix zungv nyanc maiv njiec. Ninh hnamv taux ninh nyei i dauh mbuangz yaac maiv zeiz I^saa^laa^en Mienh. Se gorngv benx I^saa^laa^en Mienh nyei mbuangz guaav mingh nor, nziex ninh nyei mbuangz aengx haih lorz duqv da'nyeic nqox daaih div ninh nyei dorn, borqv ninh nyei douh zong. Mv baac ninh nyei mbuangz yaac benx ganh fingx mienh. Ganh fingx mienh nor, ninh mbuo yaac maiv hnangv naaic zoux. Mbuo hnamv daaih Naa^o^mi bueix jienv lungh muonz corc maiv haih njormh, paanh mingh puoqv nzuonx nyei hnamv, mbuo duqv ninh oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh nyei i dauh mbuangz yietc zungv yaac hnamv ninh nyei, ninh yaac hnamv ninh nyei mbuangz mbuo. Mv baac mbuo hnamv daaih Naa^o^mi ndongc haaix yaac dingc ziangx gorngv, ninh zoux gau hnamv daaih ninh hnangv naaiv zoux aqv. Weic zuqc Naa^o^mi haiz fienx gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun I^saa^laa^en Mienh, aengx maaih nyanc maaih hopv aqv. Hnangv naaiv mbuo ziouc hnamv daaih Naa^o^mi dingc ziangx hnangv naaiv zoux. Ninh oix fungx ninh nyei i dauh mbuangz nzuonx Mo^apc Deic-Bung, mingh lorz ninh nyei die maa mbuo, aengx caux ninh nyei die maa mbuo yiem, aengx mangc gaax haih lorz duqv da'nyeic nqox daaih goux ninh mbuo nyei maengc mingh wuov douc. Mv baac ninh ganh aeqv, ninh hnamv daaih ninh aengx daaux nqaang nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung aqv. Maaih yietc diuc jauv se mbuo hnamv daaih Naa^o^mi maiv la'kuqv Tin-Hungh, maiv la'kuqv I^saa^laa^en Deic-Bung. Yiem lungh ndiev yiem ganh norm deic-bung maiv lamh hnamv dorngx, ninh ziouc hnamv jienv ninh nyei I^saa^laa^en Deic-Bung nzuonx aqv. Ninh ziouc mbenc ziangx dongh ninh oix mbuox ninh nyei mbuangz nyei waac. Ninh mbuox nzengc ninh mbuo, yaac gorngv liuz leih-haang waac mbuox ninh nyei mbuangz mbuo nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung mingh caux ninh nyei die maa mbuo yiem. Mv baac ninh nyei mbuangz maaih dauh se muangx ninh nyei waac nzuonx ninh mbuo nyei deic-bung mi'aqv. Aengx maaih Lu^te, ndongc haaix yaac maiv kangv nzuonx. Ninh za'gengh hnamv haic ninh nyei maa-buoc. Ninh nyei maa-buoc ndongc haaix yaac aapv ninh nzuonx, mv baac ninh maiv nzuonx. Ninh yaac gorngv laengz jiex nyei waac daaih gorngv, ninh ziangv jienv ziangh jienv wuov dauh Tin-Hungh. Ninh nyei maa maiv dungx zunc ninh nzuonx aqv. Ninh dingc jienv gorngv, ninh nyei maa mingh haaix, ninh caux jienv mingh. Ninh nyei maa daic haaix norm dorngx, ninh yaac caux jienv daic yiem wuov. Hnangv naaiv Naa^o^mi haiz ninh nyei mbuangz Lu^te gorngv liuz nyei waac, ninh maiv zunc ninh nyei mbuangz nzuonx aqv, mv baac dorh jienv ninh nyei mbuangz caux jienv ninh nzuonx I^saa^laa^en Deic-Bung. Ging-Sou gorngv mbuox mbuo, ninh nzuonx taux ninh nyei deic-bung nyei ziangh hoc, mienh camv nyei a'hneiv zipv ninh. Naa^o^mi caux jienv ninh nyei mbuangz Lu^te nzuonx taux I^saa^laa^en Deic-Bung, mv baac ninh mbuo yietc nyungc yaac mv maaih. Ninh mbuo i mbuangz-maac lorz duqv dorngx hitv jienv aqv. Mv baac lingh ndeic ninh mbuo mv maaih, gaeng-zuangx ninh mbuo mv maaih, mbiauh ndeic lo haaix ninh mbuo mv maaih. Mv baac Tin-Hungh hatc I^saa^laa^en Mienh nyei leiz za'gengh longx haic. Tin-Hungh hatc gorngv, dongh meih mbuo siou mbiauh hmeiv japv mbiauh nyei ziangh hoc, meih mbuo maiv dungx liemh mbiauh dingx laaih japv taux nzengc. Meih mbuo muoqv ndortv nyei mbiauh yaac maiv dungx nzaaux taux nzengc. Liouh deix bun mienh jomc mienh. Dongh naaiv aqv, Tin-Hungh hnamv mbuo lungh ndiev mienh, Tin-Hungh korv-lienh mbuo lungh ndiev mienh. Ninh liepc ziangx leiz bun I^saa^laa^en Mienh hnangv naaic zoux. Naa^o^mi caux jienv ninh nyei mbuangz Lu^te nzuonx daaih, ninh mbuo mv maaih lingh ndeic, mv maaih mbiauh ndeic, mv maaih maeqc ndeic. Mv baac ninh nyei mbuangz Lu^te ziouc haiz mingh nzaaux mienh nyei mbiauh ndortv, haiz mingh japv mienh dorngc daaih wuov deix mbiauh ziouc nzaaux daaih japv daaih, weic bun ninh mbuo i mbuangz-maac haih duqv nyanc, haih duqv maengc cuotv. Tin-Hungh za'gengh longx haic bun Lu^te mbuo i mbuangz-maac. Lu^te mingh nzaaux mbiauh ndortv, yaac mingh zuqc Naa^o^mi nyei cien-ceqv Mbo^atc nyei ndeic. Mbo^atc yaac zoux longx haic bun Lu^te. Lu^te nzaaux duqv deix mbiauh ndortv, Mbo^atc aengx jaa deix bun ninh dorh jienv nzuonx, yaac mv daan bun mbiauh hnangv, yaac bun hnaangx ninh nyanc beuv. Ninh corc aengx zengc deix dorh nzuonx daaih bun ninh nyei maa-buoc. Se gorngv mbuo nzutv zunv gorngv nangv deix nor se hnangv naaiv. Yietc kang jiex yietc kang, Tin-Hungh ganh dorh jienv Lu^te mingh Mbo^atc nyei ndeic lorz nyanc lorz hopv. Nqa'haav Mbo^atc ziouc zipv Lu^te daaih zoux ninh nyei auv, aengx goux Lu^te caux jienv Naa^o^mi mingh wuov douc. Mbo^atc longc jienv Lu^te. Lu^te ziouc yungz duqv dauh dorn daaih bun Naa^o^mi zoux ninh nyei dorn, aengx borqv ninh nyei douh zong mingh wuov douc. Naaiv nzunc naaiv, Naa^o^mi za'gengh a'hneiv gauh mv fungc aqv, za'gengh njien-youh gauh mv fungc aqv. Ninh nyei maengc hnangv gauh oix zutc nzengc aqv nor. Ninh nyei seix zeiv hnangv gauh oix jiex aqv nor. Mv baac Tin-Hungh nyei en bun ninh nyei mbuangz Lu^te caux jienv ninh aengx nzuonx daaih yiem I^saa^laa^en Deic-Bung. Ninh nyei mbuangz aengx duqv dorng jienv jaa longc Mbo^aatc. Mbo^aatc yaac benx hnyouv longx nyei mienh, benx kuv nyei mienh, ziouc goux jienv Lu^te caux Naa^o^mi mingh wuov douc aqv. Yiem naaiv mingh Lu^te caux Naa^o^mi maiv zuqc nzauh haaix nyungc yiem naaiv baamh gen nyei jauv aqv, weic zuqc maaih Mbo^aatc goux jienv ninh mbuo. Ninh mbuo za'gengh duqv njien-youh orn-lorqc nyei yiem mingh wuov douc. Mienh muoz-doic aac, zinh ndaangc ninh mbuo biaux cuotv I^saa^laa^en Deic-Bung, ninh mbuo buangh ndortv naanc nyei jauv. Mv baac ih zanc ninh mbuo aengx nzuonx daaih yiem I^saa^laa^en Deic-Bung ziouc nyungc-nyungc duqv longx, duqv njien-youh. Baamh gen nyei jauv ninh mbuo maiv zuqc nzauh aqv, kungx duqv longx hnangv. Naaiv njaaux taux haaix nyungc mbuo? Zeiz nyei, naaiv njaaux taux mbuo dauh dauh mienh gorngv, se gorngv mbuo biaux Tin-Hungh, se gorngv mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo ganh zuqc ndortv naanc, mbuo ganh zuqc kouv. Mv baac haaix zanc mbuo nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc oix guangc mbuo nyei zuiz. Tin-Hungh nyei en aengx nzie jienv mbuo, mbuo ziouc duqv longx duqv kuh yiem mingh wuov douc aqv. Zeiz nyei, jiex daaih wuov zaang mbuo gorngv taux loz-hnyangx mbuo buangh nyei ziex nyungc kouv, nziex laaix mbuo bungx namx Tin-Hungh, laaix mbuo bungx lorz maiv lorz Tin-Hungh nyei jauv. Mv baac ei jienv mbuo ganh nyei hnyouv lorz zinh nyaanh nyei jauv, ei jienv mbuo ganh nyei eix lorz naaiv seix zaangc njien-youh nyei jauv. Se gorngv haaix dauh guangc Tin-Hungh, aengx zunc baamh gen nyei jauv hnangv nor, nziex ninh maaih zinh maaih nyaanh camv nyei, mv baac ninh nyei maengc zungv maiv njien-youh maiv baengh orn. M'daaih hnangv Naa^o^mi mbuo wuov nor, guangc Tin-Hungh mingh ganh bung, ninh mbuo zuqc ndortv naanc kouv haic. Hnangv naaiv mbuo yaac fih hnangv nyei, oix zuqc gan longx Tin-Hungh. Hnoi-hnoi oix zuqc bangc Ziouv Yesu tengx mbuo. Mbuo yiem seix zaangc cingx daaih haih duqv baengh orn. Taux mbuo setv mueiz nyei ziangh hoc mbuo yaac haih duqv yietc liuz nyei maengc yiem tin-dorngh guoqv. Meih mingh haaix ndau leiz-baaix nyei hnoi, meih corc mingh zunc baamh gen nyei jauv. Sienx Ziouv Yesu meih zeiz hnangv naaiv, goiv hnyouv nzuonx daaih lorz Ziouv Tin-Hungh. Ndorm zinh nziouv hmuangx oix zuqc daux gaux, zuqc doqc Ging-Sou dorh daaih corng zingh, cingx daaih maiv qaqv fu-sux Tin-Hungh, bun Ziouv kuh mengh haih duqv njang-laangc. Meih mingh haaix fai maiv daaih zoux leiz-baaix, mingh lorz Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mienh, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ninh oix nduov mbuo leiz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc, gorngv maaih goiv hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Meih mingh haaix fai maiv daaih Njoux Ziouv lingh wuonh duqv njoux. Mingh zunc baamh gen lingh wuonh zuqc mienh, daaih caux jiu-baang maiv dungx mingh lengh. Lomh nzoih juangc jienv laanh ceix jiez laanh, dongh muangx Saadaan nduov meih dorngc jauv. Ninh oix nduov mbuo leiz gorx Tin-Hungh. Ninh oix nduov mbuo ndortv njiec deic nyuoqc. Gorngv maaih goiv-hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Gorngv maaih goiv-hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Gorngv maaih goiv-hnyouv lingh wuonh zuqc kouv. Mienh muoz-doic aac, mbuo hnamv daaih, mbuo maaih ziex dauh aqv, dongh benx loz-hnyangx nyei ziangh hoc, mbuo hnamv dorngc, mbuo ginv dorngc, mbuo zoux dorngc, mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo maiv jorm hnyouv lorz Tin-Hungh nyei jauv. Maaih ziex nzunc mbuo la'kuqv maiv bangc Tin-Hungh. Mbuo bangc mbuo ganh nyei banh zeic, mbuo bangc mbuo ganh nyei cong-mengh, bangc mbuo nyei zinh nyaanh lorz baamh gen nyei jauv hnangv. Mv baac se gorngv mbuo zoux liuz naaiv deix yietc zungv jauv aqv, mbuo haiz maiv maaih njien-youh, mbuo maiv maaih baengh orn. Laaix mbuo leih Tin-Hungh go, mbuo buangh nzauh, mbuo buangh ndortv naanc, yaac maaih baengc nyei jauv daaih hoic mbuo, nyauv mbuo nor, yiem naaiv siang-hnyangx mbuo ganh jiez nzunc gorn, mbuo ganh jiez gorn lorz Tin-Hungh, jiez gorn bangc Tin-Hungh, jiez gorn mv dungx bangc mbuo ganh, jiez gorn yiem mbuo zoux nyei sic nyungc-nyungc aqv. Mbuo jangx jienv benx Tin-Hungh nyei en bun mbuo. Se gorngv mbuo longx nyei, mbuo yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo nyei sin zaangc longx, mbuo haih zoux duqv gong. Se gorngv mbuo maaih nyanc maaih hopv, mbuo maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en zingh ceix en bun mbuo maaih nyanc maaih hopv. Mbuo yaac cin-maanc maiv dungx la'kuqv mbuo nyei hmuangv doic se Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo. Mbuo nyei jiu-baang doic Tin-Hungh ceix daaih bun mbuo, bun mbuo haih maaih buonc benx jiu-baang doic. Maaih deix ziangh hoc yaac haih duqv jiu-baang doic tengx mbuo. Maaih deix ziangh hoc mbuo yaac haih tengx mbuo nyei jiu-baang doic. Yaac jangx jienv maiv dungx la'kuqv tengx ga'nyiec maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei mienh muoz-doic, zoux longx bun ninh mbuo, korv-lienh ninh mbuo, bun ninh mbuo yaac haih duqv qangx buatc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo yangh mbuo daaih. Liuz aeqv, ninh mbuo haih duqv zipv Ziouv Yesu zoux ninh mbuo nyei Njoux Ziouv ziouc caux jienv mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Mienh muoz-doic aac, setv mueiz se dongh naaiv aqv. Hnangv naaiv mbuo duqv bieqc siang-hnyangx daaih aqv. Yiem naaiv mingh mbuo cin-maanc maiv dungx la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Yiem nyungc-nyungc jauv mbuo jangx jienv Tin-Hungh. Maiv la'kuqv Tin-Hungh, norm-norm leiz-baaix ziouc mingh buoqc zaangc Tin-Hungh. Maiv la'kuqv Tin-Hungh, mbuo ziouc haaix zanc yaac jangx jienv muangx Tin-Hungh nyei waac, hoqc mbuo nyei Ging-Sou, a'hneiv nyei muangx mbuo nyei fin-saeng zunh doz njaaux mbuo. Mbuo aengx dorh Tin-Hungh daaih zoux da'yietv yiem mbuo nyei maengc. Liuz jiex mingh mbuo zoux gong nyei jauv, mbuo lorz zinh nyaanh nyei jauv, mbuo lorz nyanc hopv nyei jauv cingx daaih benx da'nyeic wuov nyungc. Hnangv naaiv Tin-Hungh ziouc oix bun mbuo njien-youh baengh orn yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Jangx jienv oc. Se gorngv haaix dauh maiv bangc Tin-Hungh, ngaengc Tin-Hungh, maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, leih Tin-Hungh go nor, wuov dauh ziouc ndortv naanc aqv. Baengh orn nyei oc. Dieh nzunc mbuo ganh aengx buangh jiex.